Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-akini Bedma, anda ad d-nawi isallen ineggura i d-yeffɣen ass-akini ɣef ayen yeɛnan ama d addal, ama d timetti, ama d ayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi-t ɣef temliliyin i d-itteddun, tilɣuɣa, ass wis 34, tilɣuɣa ara d-yilin ass n ttlata-yakini, 27 yulyu. Ad d-nawi ɣef lkuvid, lkuvid i ara d-yawin kra iɣeblan ɣef tilɣuɣa, ula d tilɣuɣa ad tt-ittuci indirectement waṭṭan-akini. U diɣenni ad d-nawi kra isallen sya u sya, ladɣa ayen les initiatives i d-ittilin di tudrin ɣef wayakini, ɣef uḥareb ɣef waṭṭan-akini, lkuvid. Qqimet-d yid-neɣ, u ad d-nawi diɣenni ur ntettu ara ɣef yiwet n temlilit ara texdem le bureau fédéral n la Fédération Algérienne de Football, ass n 29 yulyu-yakini, dinna i mahat ara d-ibin kulci, ama la finale la Ligue, ama d wid ara d-xeyyren ad ikkin di les compétitions africaines. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi yiwet yiwet isallen ɣef wayakini. Tanemmirt. Ad nebdut ihi s wass i d-iteddun, ass n 34, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ara d-yilin ass n ttlata-yakini deg inurar yemxalafen n tmurt n Lezzayer, d timliliyin ara d-yilin gar Qsenṭina akked l'Olympique Lemdeyya, Magra akked l'USMA, Skikda akked Belɛebbas, Paradou akked Lmuludya n Wehran, CRB akked Burǧ Buɛrariǧ, Lwidad n Tlemsan akked Ɛin Mlila. Timliliyin-agi i d-bedreɣ merra ad d-ilint ɣef 5:45. Ɣef 6 ad d-tili temlilit n Relizane akked Nnahd, ma d timliliyin nniḍen, tlata temliliyin nniḍen i d-mazal, ad d-ilint ɣef 9 n yiḍ, gar-asent tin la JSK, iɣur ara d-terzu Lmuludya n Lezzayer. Sin ɣer-s tella temlilit n Biskra akked la JS Saoura, akked Cclef iɣur ara terzu l'Entente de Sétif. Donc, d waki d programme n wass wis 34 tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Ma nuɣal-d ɣer temlilit n la JSK ara d-yilin dakini deg unnar umenzu n novembre, akka d-nniɣ ɣef 9 n yiḍ, ass n ttlata 27 juillet, ad d-yili gar-as akked Lmuludya n Lezzayer, d yiwet n temlilit ara yesselḥu umfarag neɣ l'arbitre Ɛabid Caraf, yettwassen, iwulef yesselḥay timliliyin i tettili la JSK, ad d-yili ɣer tama-s Ben Ɛmira Saɛdi akked la quatrième arbitre Bou Chaker. Voilà, donc, timlilit, am wid ara d-yekkin, les acteurs, le match, d wikini, imyuraren, les isleɣmayen akked les arbitres, akken teẓram. Ad d-nesmekti kan di temlilit n lerwaḥ neɣ timlilit match aller, la JSK terbeḥ-d dinna deg unnar n 5 juillet, sin yiswiyen ɣer yiwen, terbeḥ-d contre le Mouloudia. Bien sûr, ad yaɛer mliḥ, ad taɛer mliḥ temlilit akini, ɛla xaṭer la JSK bɣan, ɛla ḥsab akken d-iffeɣ wawal i d-wwin kra n yimḍebbren, ladɣa Denis Lavagne akked Kamal Abdeslam, le directeur technique sportif. Donc, nutni, ils ont insisté belli ilaq timlilit akini ad terbeḥ la JSK. Ma i tama-s diɣenni, ula di tama n Lmuludya, bɣan ad d-ruḥen ula d nutni ad rebḥen dakini, axaṭer ula d nutni ḍemɛen ad faken di le podium. Ussan-akini, timzizzelt ɣef le podium gar n kra n trebbuyaɛ. Dɣa, ma tebɣam ad d-nawi kra la revue de presse, ass-a ur tt-id-newwi ara à part, nesdukkel-d kullec. Ma tebɣam ad d-nawi la revue de presse, d acu d-yenna ladɣa Denis Lavagne akked Kamal Ɛebdeslam, donc, ad d-nwali d acu i d-wwin. Amezwaru, ad nebdu tamezwarut, la une, les journaux, ass-akini. Compétition, akka d-tettwalim dakini. À la une, ketben-d belli Lavagne netta mazal yettxemmim belli timlilit n la JSK d Magra i taggara n teqbuct n la Ligue, le Magra, le match le plus important, akka i t-id-yewwi dakini. Ma d akini di Le Buteur, donc compétition akini, ma d Le Buteur, Le Buteur di tama-s yewwi-d Lavagne enflamme le Classico, nous nous surpasserons pour battre le MCA. Lweqt i deg Ɛebdeslam yewwi-d ɣef kra n tlufa, ad nuɣal ɣur-sent, bien sûr. Donc, ad nɛeddit, ma tebɣam, ɣer Denis Lavagne. D acu i d-yewwi, akka t-id-wwin dakini? Tamezwarut, yenna-d belli il est déçu par la défaite n Relizane, yenna-d malgré imyuraren xedmen les efforts-nsen bac ad rebḥen timlilit, meɛna ur ssawḍen ara. Yenna-d llant waḥed xemsa les occasions de but ur d-wwin ara, ur d-égalizin ara, malheureusement. Sin ɣer-s yenna-d, j'espère que les joueurs vont récupérer après, mbeɛd timlilit akini n Relizane, yenna-d, ttmenniɣ ad d-récupérer parce que yenna-d leɛben seddaw weẓɣal ameqqran kter n 45 degrés, yenna-d, donc, yebɣa surtout les joueurs ad récupérer bac ad ilin au top, ama d lmatch akk n Lmuludya, ama d les matchs i d-iteddun. Yenna-d belli tarbaɛt n la JSK ttraǧunt-tt temliliyin iweɛren, timeqqranin, contre Lmuludya n Lezzayer, CRB, l'Olympique Lmedya, l'USMA, timliliyin akini akkit weɛrent. Yenna-d belli timlilit, la finale akked Magra, c'est le plus important match ɣur-s. Yenna-d tarbaɛt tuḥwaǧ le soutien des supporters di teswiɛt akini. Donc les supporters ilaq ad d-exprimin ama di ttawilat n Facebook d wayen nniḍen, ama ur ẓriɣ ara amek nniḍen, ama di la presse, ilaq les supporters ad d-beggnen belli bedden ɣer tama n l'équipe bac ad tkemmel ɣer zdat. Ad nɛeddi tura Kamal Ɛebdeslam, d acu i d-yenna netta di Le Buteur, akka tettwalim dakini, c'est un match qu'on aurait dû jamais perdre. Yehder dagini ɣef temlilit i d-yellan di Relizane, i texṣer la JSK, akken teẓram, texṣer yiwen yiswi ɣer ulac, un but surprise, ifi la JSK ur tessaweḍ ara ad égaliser, malheureusement. Yenna-d, on est très déçus, bien sûr, dagi d tamezwarut, yenna-d c'est une erreur bête i xedmen imyuraren, i sen-id-wwin le but akini. Yenna-d ṣṣeḥ uraren seddaw n yiwen uzɣal n kter n 45 tseddarin. Yenna-d llan kra n les joueurs ǧǧan-ten ad reyḥen, u yenna-d, axaṭer yeffeɣ-d lehdur belli ad yili llan wid yettuci le Covid, yenna-d aucun joueur testé positif, il a démenti. Yenna-d diɣenni, Wakini d yiwen n l'entretien gar-as akk d uɣmis Le Buteur. Donc, yenna-d mazal ur neẓri ara i lweqt ara nurar la finale. Yenna-d le classico-yakini d Lmuludya n Lezzayer ad yaɛer. Yenna-d diɣenni c'est un vrai marathon i yettrajun la JSK avec les matchs en retard. Voilà, u diɣenni yeskaddeb-d, yenna-d ayen i d-wwint akken kra n tewriqin n Facebook belli llan kra iɣeblan di les vestiaires n la JSK, yenna-d ayakini ur d-yeḍra ara, donc yeddimunti-t-id Kamal Ɛebdeslam i tettwalim di l'entretien-agi. Tzemrem ad terzum ɣer le site n Le Buteur, ad teɣrem akken ma yella l'entretien-akini, aṭas n leḥwayeǧ i f-id-yewwi, plus en détail, bien sûr. Nekk wwiɣ-awen-id kan l'essentiel. Ma tebɣam ad teɣrem, ruḥet, il est intéressant. Am win n Denis Lavagne, tzemrem ad teɣrem. Lwelha i d-yeqqlen diɣenni teqqel-d ɣer Ḥemrun, Rezqi Ḥemrun, i les réseaux sociaux, aṭas n wid i d-yewwin awal fell-as. Tamezwarut, la presse, llan kra iɣmisen i d-yewwin belli ad yili suspecté Covid, meɛna il y a eu un démenti, akka d-nniɣ, yenna-t-id Kamal Ɛebdeslam, yenna-d ur d-yelli ara wayakini. Wwin diɣenni, aṭas i d-yewwin awal pour soutenir Rezqi Ḥemrun, yiwen n umyurar, cekkren-t-id aṭas di les réseaux sociaux, d yiwen n umyurar i d-ibeggnen acḥal d abrid belli yesɛa amkan-is d ameqqran di la JSK. Wwin-d fell-as diɣenni, u diɣenni ma nezmer kan ad d-nini awal ula d nekkni fell-as, Rezqi Ḥemrun d yiwen umyurar i yellan, neɣ l'origine-ines tama n Buzgan, taddart Iḥiṭusen, tama n Buzgan meɛrufet d ubeddi-ines ɣer tama n la JSK, ticki llant les difficultés, tama n Buzgan tettɣima ɣer tama n la JSK, gar imezwura neɣ kter imezwura, les supporters n la JSK di Buzgan qwan s waṭas. Donc, voilà, aṭas n wid i d-yewwin awal ɣef Rezqi Ḥemrun, axaṭer walan-t ur d-yekki ara i temlilit akkin Relizan, d ayifi, umbeɛd hedren-d ɣef-wit ɣef wayakini, bɣan ad fehmen, bɣan ad ẓren acu ɣef akka ulac-it Rezqi Ḥemrun. Donc, akka d-nwala Kamal Ɛebdeslam yenna-d neǧǧa kra n yimyuraren bac ad reyḥen, ad steɛfun, axaṭer llant les échéances i d-itteddun. Voilà, mi tama tura, ma neqqel-d ar tama nniḍen, tama n Lmuludya n Lezzayer, ula d Lmuludya n Lezzayer bɣan ad d-ruḥen ɣer dakini, ɣer unnar n umenzu n novembre, bac ad awin la victoire, bɣan ad rebḥen dakini. Gar wid i d-yewwin awal, yella Ben Ɛelǧiya. Ben Ɛelǧiya iɛeddan dakini di la JSK, ḥemmlen-t aṭas les supporters n la JSK. Malheureusement, iruḥ, ḥemmlen-t axaṭer yeqdec aṭas i lweqt-nni ideg la JSK tmenasi ad tṣubb, yexdem lmeǧhud-is bac teslek la JSK ur tṣubb ara. Donc, netta yenna-d, en professionnel, bien sûr, c'est normal. Yenna-d belli rrbeḥ i terbeḥ Lmuludya n Lezzayer 3 yiswiyen ɣer ulac zdat n Skikda di temliliyin iɛeddan. Yenna-d ayakini yerra-yaɣ-id afud bac ad nqabel timlilit akini contre la JSK di Tizi Uzzu, u yenna-d bac ad tt-nerbeḥ, axaṭer ula d nekkni nettqellib ad nqerreb ɣer le podium. Wid i d-yewwin diɣenni d Ɛebdennur Belxir, d yiwen umyurar i d-yufraren di Lmuludya n Lezzayer, yenna-d: c'est un match comme tous les autres, yenna-d, mais ilaq ad nerbeḥ le classico-yakini, bac akkenni ad neḍmeɛ ad naẓ ɣer zdat, bac ad naẓ ɣer le podium. Voilà. Donc, tura ad nɛeddi, balak ad nɛeddi, surfet-iyi, anda-tt l'animation-nni. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, ad nettkemmil, mazal ad d-nawi kra isallen nniḍen. Tura ad nuɣal ɣer temlilit ara d-yilin, le bureau fédéral n la Fédération Algérienne de Football, ara d-yilin deg ussan akkenni i d-iteddun, ass n lexmis i d-iteddun, 29 yulyu 2021, anda les ligues ad fkent rrabulat-nsent, les commissions, la direction technique nationale, d yiwen unejmuɛ d ameqqran, aṭas seg iɣmisen, aṭas ineɣmasen i d-yuraren, i d-yuran, mačči d turarin i yuraren. Aṭas n yiɣmisen i d-yuran belli d timlilit akkenni, le bureau fédéral, neɣ la réunion akkenni, le bureau fédéral, i takkenni ara d-ibin amek ara ifak le championnat, amek ara d-teffeɣ la date n la finale n la ligue, u diɣenni anta i d tirebbuyaɛ potentielles ara yuraren di les compétitions africaines. Donc, ɛla ḥsab kra isallen i d-yeffɣen sya u sya, qqaren-d pour le podium, tid ara ifakken i le podium avec les matchs en retard, la JSK, normalement, ad tili CRB, Sṭif, la JS Saoura, l'USMA Alger, Lmuludya n Lezzayer, la JSK akked le MCO. D acu kan, nnan-d akken llan les matchs en retard diɣenni, gar la JSK d Lwidad n Tlemsan, gar la JSK akked la JSM Skikda. Donc, ɣef wayakini, nnan-d imahat obligé ad tessiweḍ la FAF akked la Ligue de football bac akkenni ad d-dégagin wid ara iɛeddin ɣer les compétitions africaines, surtout la Champions League, nnan-d belli ad xedmen le système n l'indice i xedmen ilindi akken teẓram. Donc, voilà amek tamsalt, amek ara d-tili normalement. Donc, ad nettraǧu akkagi, ama d ass n lexmis, anda ad nwali ɣer wanda tteddunt temsal. Qqimet-d yid-neɣ, mazal ad nettkemmil kra isallen sya u sya. Tura ad nuɣal ɣer waṭṭan n Covid akkenni yerwin lḥala, ama di tmurt-nneɣ, ama di tmura n ddunit. Gar yiḍelli d wass-a, yennerna s 1287 yimdanen i yuḍnen nniḍen waṭṭan-akini yuɛer, axaṭer tura c'est le variant Delta i yuɛren s waṭas. Ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen di teɣlift n tezmert, azal n 21 n yimdanen yewwḍen leɛfu Rebbi gar yiḍelli d wass-a, di lǧerra n waṭṭan-akini. 46 atnad en réanimation, u 126 duwan, ffɣen di sbiṭarat, ḥlan, ad iseḥlu Rebbi wid i d-yeggran, wid yewwḍen leɛfu Rebbi ad ten-yerḥem Rebbi, u ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Dɣa ɣef lkuvid-akini akken i yettnerna, taɣlift tamezwarut neɣ le premier ministère yessufeɣ-d ass-akini yiwet la décision anda le confinement neɣ akman ad d-ittili deg aṭas n lwilayat, gar-asen tin n Tizi Wezzu, akman-agi ad yuɣal tura mačči ɣef 11 n yiḍ, ad yuɣal ɣef 8 n yiḍ alamma d 6 n ṣṣbeḥ. Voilà, donc takini i d tamezwarut. Tis snat, xas akkagi yeffeɣ-d akkagi au niveau du premier ministère, dakini di lwilaya n Tizi Wezzu, aṭas n tɣiwanin anda nejmaɛen yimḍebbren n tɣiwanin d imezdaɣ, bac akkenni xedment des initiatives, ad xedment le confinement uqbel ad d-iffeɣ le confinement akkenni. Yella wanda ad yebdu le confinement ɣef saɛtin d asawen. Donc, gar les communes akkenni, tid n la daïra n Buɣni, Iɛeẓẓugen, Larebɛa n At Yiraten, voilà, donc, d yiwet temsalt yuɛren s waṭas, bdan llan, nwalaɣ-ten nekkini ass-akini, bdan yimdanen xeddmen tikmamin, ttawin-tent, xeddmen-tent. Donc, déjà, il y a une prise de conscience, u diɣ d ṣṣeḥ, imi ara slen aṭas n wid yettawḍen leɛfu Rebbi, ad yerḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen, akini yettxewwif. Meɛna mazal llan wid ur ttaken ara lqima i wayakini. Ad tafeḍ ad yekcem ar lbus ur ixeddem ara la bavette, ad tafeḍ ileḥḥu, ttdakalen, ttemyeḥrasen, ladɣa anda ttxelliṣen idrimen, ama di les banques, ama d anda nniḍen. Donc, wakini d aɣbel mazal ur yefri ara, neḍmeɛ ad yefru ɣer zdat. Nekkni dakini ad d-iniɣ kan i tama n Buzgan, taddart n Takuct nettat i yenḍerren s waṭas, ad yecfu Rebbi imuḍan-nsen, u ad yerḥem Rebbi wid yewwḍen leɛfu Rebbi, u ad yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. D acu, tella une solidarité gar tudrin, nwala At Sidi Ɛmer, Ssaḥel, At Sɛid, une solidarité d taddart n At Takuct, akka am taddart n At Sidi Ɛmer, tesɛa une ambulance taddart, donc tefka-tt, la mise à la disposition taddart n Takuct, donc akken i yessefraḥ, atmaten ttemɛawanen, voilà, ad ikter Rebbi les initiatives akka am tikini. Ass-akini ṣṣbeḥ yeffeɣ-d yiwen usali anda xebbren-d belli yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen uneɣmas i ixeddmen di tilivizyu n Lezzayer, wakini d Karim Busalem i tettwalim akka dakini, d mmi-s n Draɛ Ben Xedda, d Draɛ Lmizan, yeɛni Draɛ Ben Xedda, din i yezdeɣ, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, yedda deg ubrid i ara neddu, yedda deg ubrid ara ur nxellu. Ad d-iniɣ ad t-yerḥem Rebbi, ad yerḥem Rebbi akk wid yewwḍen leɛfu Rebbi di tudrin yemxalafen dakini di tmurt-nneɣ, ama dakini di tudrin-nneɣ, ama di tamiwin nniḍen n tmurt n Lezzayer. Donc voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini isallen, bien sûr, azekka ad nuɣal plus en détail, kul ma yeffeɣ-d kra d ajdid ad t-id-nawi. Ad d-iniɣ kan llan kra iɣeblan nniḍen, d ayen yeɛnan times, times i yettekkaren, ɛla ḥsab yiwen n umḍebber n les forêts, neɣ lɣabat, imḍebbren n lɣabat, nnan-d iḍelli d akken di lwilaya n Tizi Uzzu azal n 16 imekwan anda tekker tmes. D yiwen n uɣbel diɣenni i d-yekkan ussan akini, i d-yernan ɣer waṭṭan akini n Covid. Ila uɣbel nniḍen d ayen yeɛnan, amek i s-qqaren, lqella n waman, ladɣa tura bdan xeddmen, amek i s-qqaren, la distribution, mačči 24 sur 24, d akken i di Tizi Uzzu. Donc, bdan ssenqasen bac ad yeṭṭef lbaraj n Taksebt, newwi-awen-id ttṣawer ṣṣbeḥ akini, ma tebɣam ad tent-id-twalim à nouveau, hanti, voilà, akka d-tettwalim d akini, lbaraj iṣubb niveau-ines, vraiment, u dayen, imahat ad d-yawi iɣeblan, ncallah kan ad d-yewwet ugeffur, akka tettwalim, ttbinen-d même yexxamen iqdimen n zik-nni di tama-yakini, donc, akka tettwalim dakini, voilà. Iṣubb le niveau, ẓrewt ar le pont-ina, tura t-id-nqerreb, normalement t-id-nqerreb, voilà, twalam amek iṣubb le niveau n waman. U malgré ça, nettwali dakini di Tizi Uzzu, aṭas wid i d-isekkaren ṣṣbeḥ, ssiriden les trottoirs, c'est malheureux. Mazal ur fhimen ara belli la ressource akini n waman, il faut la protéger, il faut pas la gaspiller. Malheureusement, d ayen i d-nettwali mkul ṣṣbeḥ, llan kra ttḍeggiren akkagi aman, ttbezzigen, ma nezmer ad d-nini d abezzeg, c'est malheureux, voilà, ad ten-id-yehdu Rebbi. Uqbel ad nruḥ, bɣiɣ ad awen-id-sɛeddiɣ yiwen n reportage d aqdim, nerza yiwen ubrid, nekkini akked kra n yimdukal, nerza ɣer Tzibert. Tizibert d yiwen umkan ɛlayen dihina gar At Ziki d Yilluyen. Nruḥ ar dinna, nexdem un geste bac ad d-nesmekti imeɣrasen n tmurt, yewweḍ leɛfu Rebbi dinna asmi tekcem Fransa. Donc, ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim le reportage-akini, ma tebɣam ad t-id-twalim. Tanemmirt-nwen, ad d-uɣaleɣ, wa wen-iniɣ, wa nemfaraq. Tanemmirt-nwen. Rebbi yebbi fell-awen, bonjour. Tiki d kra n ttṣawer i d-newwi i talluyt i nexdem ar Tzibert s nnig At Ziki. Voilà. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلامة. Comme ça. Mais drus cwiya tlata, ha? Drus tlata. Nekk d wis rebɛa, ɛla kulli ḥal. Maɛlic, c'est un début. Akka tettwalim, nebda talluyt i rebɛa yid-neɣ. Si Buǧemɛa Ɛelyan, Mhenna Ɛelyan diɣen, c'est un cousin-ines, Ɛebdellah Ḥaǧi, nekkini n At Ziki, akked nekkini, nebda talluyt deg umkan umi qqaren Lǧameɛ n Tizi, neɣ Tizi Lǧameɛ. Yenna-d uḍneɣ ciṭuḥ. La, ara k-id-iniɣ. Imi ara tebduḍ talluyt n Tzibert, yeɛni, yettbin-d, s-tiniḍ yeqreb. Deg ddma tessaliḍ, c'est un constat i nexdem, yeɛni, xedmeɣ nekkini personnellement, deg ddma tessaliḍ ad d-tbin tettibɛid. Mazal. Ur tesɛa. Mazal la moitié. Bon, bon, bon. Oh, هذا واحد 200 mètres, hein. Amek a Dda Bujemɛa, ciṭuḥ akka i d-nul akka, ça va? Très bien. Wallah. Twulfeḍ tleḥḥuḍ akkagi akkit? Leḥḥu, leḥḥu, leḥḥu idurar. Llan ksa dagi, llan nessen-iten, adɣaɣ s udɣaɣ. Wallah. Acḥal i d-mazal akka bac ad naweḍ tura ar dihin? Waḥed nṣ ssaɛa. Ah, ma très bien. Yella ubrid arma d dinna, yak? Abrid ulac. Wallah, c'est une piste kan akka. Ula d même pas la piste. Hadi kan fi dɣaɣ, truḥ. Ah bah, xlaṣ, ad nwali, ad nwali, ad nerju. Yiwen ɣur-neɣ, donc ilaq ad aɣ-id-présenter, bon, widak-inna, ndukkel-d akkenni. Amek i d-truḥeḍ akkagi, twalaḍ internet, neɣ tesliḍ yes quelque part, neɣ? Ɣriɣ ṣṣbeḥ-agi, ẓriɣ belli le 27, mais akka, armi ṣṣbeḥ-agi ruḥeɣ-d imir, nɛas lɛerḍ, Tibizar, gar Tisina. Tazibert. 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 Oui, eh ben, c'est l'occasion, on va faire. Tazibert, anda yemmut lɛerc-nneɣ akk dagi. Naɛam. Oui. Eh ben, lɛeslama-k. Il faut réhabiliter l'histoire, hein. Mais ɣas teǧǧiḍ akka, s-nniɣ akkagi tura. Keččini mazal-ik jeune, Allah ibarek. Voilà. Ma d nekkni, c'est de petits vieux qui grandissent petit à petit. Akka tettwalim amkan akkin tura, ɛlay, abrid ulac, ulac la piste, tella début cwiya la piste akkagi, mais texṣer, yella umkan anda yessaɣ. Ɛla kulli ḥal, ma d lebɣi ad tili. Amkan akkin d amkan yesɛan lqima sur le plan de l'histoire. D anda i mmuten les résistants asmi d-tekcem Fransa. Taqsiṭ-agi, at zik, asmi, bon, pendant la révolution-nni, ffɣen akk sya. Ur llin ara akk dagi, wa yerra akka, wa yerra akka, réfugiés akk un peu partout. Asmi d-uɣalen, asmi d-uɣalen ar dagi, d acu i xedmen d amezwaru? Xedmen d tazibert-agi, ǧǧan ixxamen-nsen irkel, ufan-ten-id sserɣen-ten akk Iṛumyen. Iba ǧǧan ixxamen-nsen, bnan d tazibert-agi d tamezwarut, rnan abrid-agi, sɛeddan-t-id. Voilà. D nutni i t-id-isɛeddan avec leurs propres moyens. Seg Igilun i Buǧaɛfar, alammi d Iger Ɛemran. Voilà. Akken tsellem s rhata, parce que c'est pas facile, mais atin qlil, pastiche un peu, akken i yuɛer, tessawent mliḥ. On se rapproche, hein. Aql-aɣ nettqerrib. Qrib ad naweḍ ɣer tzibert. Voilà. Ṣafa, nelḥa-d ssaɛa d nnefṣ. Mazal ur newwiḍ ara. Ssaɛa d nnefṣ mazal. Aql-aɣ. Pour des souvenirs. Atan Si Bujemɛa yezwar. Donc, akka nettwali yella ubrid nniḍen syin-a. Yezmer yiwen ad yeḥbes dihin, ad d-ikemmel wakini. Une petite piste, enfin, chemin pédestre akken qqaren. Atan tzibert dihin-a. Atan ad, les héros de, win akini. Atan ad imeddukal-iw bdan ɛeggun cwiya. Si Bujemɛa, il ferme la marche. Atan tzibert, akka tettwalim. Mazal-aɣ-d kra lmitrat, 100, 200, 200 lmitrat. Ncallah ad tt-id-nẓur, ad wen-d-nawi kra n les images-ines. Tanemmirt. Wa d ameddakel. Zik i d-truḥeḍ. Tkellxeḍ. Wallah, yuɛer syin. Atan newweḍ-d ar tzibert. Newweḍ-d ar tzibert. Subḥanak Allah, ha-tt-a tzibert, le pic n tzibert. Aywa. Wagi d axxam. Il est apparemment vide. Voilà. La nekka-d 2 swayeɛ, Si Bujemɛa. Amek i tḥusseḍ iman-ik kan akka rapidement? Non, c'est trop, mais ça va. C'est bon. C'est très bien. C'est refaisable. Ma ara ẓreḍ la Kabylie akka sufella, kkseɣ agu. Eh ben, très bien. I kečč a Si Naṣer? Ah, nekkini, ur k-d-iniɣ ur ɛyiɣ ara. C'est bon, hein? Zemreɣ ad s-ɛawdeɣ 10 iberdan. Ad nuɣal. D sportif, lḥemdullah. Yeɛni, je regrette pas. Voilà, c'est une vue paradisiaque. Acu ad d-iniɣ, C'est une merveille. Semmeḍ lḥal. Mais akka tura i d-testeqsaḍ, zemreɣ ad wteɣ 3 litrat n waman. Ma swiɣ kan un verre. Swiɣ, ur ttḥawal ara. A Ɛebdellah, amek i tḥusseḍ iman-ik? Mhenna ḥqa. Mhenna. Mhenna. Ɛyiɣ, wellah ar ɛyiɣ. Wellah. Abrid yerreẓ. Wellah. Ulac la piste lɛali. Oui. Dɣa, c'est difficile. C'est difficile. Oui. Pourtant, kečč i jeune fell-aneɣ. Jeune, mais... Ah, monsieur Bessaḥa, yak? Bessaɛi, Bessaɛi. Bessaɛi, Bessaɛi. Oh, smeḥ-iyi. Alors, ncallah, tagi d tamezwarut, ncallah, mačči d taneggarut. Taneggarut. Widak ad d-ruḥen kan, sin axaḍ ad d-ruḥem weḥd-nwen, akka d-ruḥ akka. Mulac, ad truḥem weḥd-nwen. Tufiḍ-d uccen. Ad weḥd-i, ufiɣ-d uccen. Ad tilim sin, sin rnan uccen. Surtout l'oxygène. Voilà. Ya Ɛebdellah, amek? Acu akken, lxemdin, bonne promenade. Qla nruḥ ad nẓur tazibert. Ncallah, yeɛni, prochainement, lɣaci ad ɣ-d-walin, ad ɣ-d-walin, ad sen-yeɛjeb lḥal, ad d-ruḥen ad tt-issinen. D yiwen umkan yesɛan une valeur tameqqrant, ama historique, ama dans la montagne de Djurdjura, ama touristique. Ncallah ad ɣ-d-walin, u lɣaci ad sen-yeɛjeb lḥal, ad d-ruḥen, soyez bienvenus. À la prochaine. Merci. Akka tettwalim ihi, aql-aɣ tura i tzibert, i le pic akk i tzibert, akka ttbinen-d illuyen, Sidi Ɛebderreḥman, amek i s-qqaren, l'institut i yeɣɣaren les études coraniques, d akkin i d at ziki, atna d at ziki, deffir akkin-i, d ikeddaren-nni akk i d-yettbinen ar lǧiha n at ziki, sennig at ziki ar d asawen. Voilà, c'est un endroit formidable. D acu kan, amer d lebɣi ad d-xedmen une piste ama d akessar akkin-i, ar akkin-i, 200 mètres. Yezmer ad d-yaweḍ ubrid, ar dakkin-i peut-être ad yaɛer. Mais ar dihin zemren ad t-id-xedmen, bac ad d-ssawḍen yimdanen bla lmacqqa, akka d-nruḥ ɛla kulli ḥal, xas nesɛa lkuraj, nuli-d ar dakkin-i. Ya meɛna, yuɛer, yuɛer, qqaren-ak win yesɛan la tension, c'est dangereux, un petit peu, c'est dangereux même. Donc, atna, wakin i d tizibert. Llant deux constructions. Attan dihina, snat texxamin dihina. Taki d taxxamt taqdimt, apparemment. Voilà. Hada, d taki d tizibert. D amkan lɛali, yeɛni, zemren ad d-ruḥen yimdanen, ad tfeḥcen, ad ḥewsen. Akka tettwalim ar tama-yin akk-ya, yettbin-d uẓru n Ṭhur. Wihin d aẓru n Ṭhur. Aẓru n Ṭhur yesɛa abrid am mi qrib le pic-ina. Ussan akkin, le 29 akkin juin 2012 exactement, atan ad xedmen tameɣra, dihina, tuddar i t-iqerben. Voilà, mer d lebɣi wid dakini ad xedmen tameɣra, surtout ad d-smektin wid yewwḍen leɛfu Rebbi dakini, dufɛen ɣef tmurt, dufɛen asmi d-tekcem Fransa, la dernière bataille teḍra en 1857, ad ten-iṛḥem Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet, d ṛṛeḥma. Ad d-yefk Rebbi lxir i tmurt-akini, tamurt lɛali, tamurt n Leqbayel, tamurt n Lezzayer, tamurt n... Sɛiɣ des dons quand même d'artiste, hein. Ah, surtout pour le drapeau algérien. D awaṭani, hein. D awaṭani kečč. Ixuṣṣ kan le blanc. Ixuṣṣ le blanc, mais maɛlic, ad t-id-yesbin la couleur-agi. Mkul nahar, j'ai pensé ad d-nawi le drapeau. Direct. J'ai pensé ad d-nawi le drapeau, ad t-nplanti. Lḥaqiqa d yiwen i yi-d-yefkan l'idée. Mais ma akka d lɛali da akka. Mais akken ur d-yedda ara, ur t-id-ssakayeɣ ara. Ah, c'est un drapeau quand même, hein. Ah, bah oui. Hein ? Voilà. Ɛiwed. Ça fait plaisir de voir la musique nationale. Wallah lɛaḍim, balak. Ḥeqq Rebbi, des fois, ad s-tiniḍ ulac akk. Ur d-iqqim lmumen, ur d-iqqim nationaliste, ur d-iqqim. Mais xeṭra xeṭra ad d-temlileḍ akka, dɣa awal-ik ad yecḍeḥ. Yak iɣenna Crif Xeddam, taɣect-nni. Mazal irgazen. Ad s-tiniḍ ḥaca wigi ay yellan. Ɣur-k, i k-sniḍ ar tama-ihi, ah? Ad yeffeɣ. Il n'est pas venu pour rien. Voilà. L'ANSP. Voilà. Rnu-as la peinture, rnu-as. Hein ? Voilà. Gras. Hadi Rebbi ad d-yini 10 ar 15 n. Lebɣi ara lukan. Parce que ḥemmleɣ ad qḍuɣ ɣer yimɣaren-agi. Dagi xeddmen. Fellaḥ. Wacuɣer? Mi ma ruḥeɣ ad xedmeɣ azrem. Ad ččeɣ s lemleḥ. I nedder lweqt armi ɣ-d-ttawin ifelfel, idusan, Busɛada. Donc, a Si Bujemɛa, ini-aɣ-d awal aneggaru, tura imi d-nruḥ ar taggara. Awal aneggaru, ad k-d-iniɣ, ad yerḥem Rebbi akk wigad yemmuten dagi, ad ten-iǧɛel Rebbi lǧennet, ncallah. Nutni ɣ-d-inejren abrid, winat, lḥuriya, wigad yemmuten en 1857, akk lɛerc-agi n At Buzgan. Dagi ara k-d-iniɣ. Eh ben, tanemmirt-ik. Ncallah, la prochaine fois. Lḥemdullah, la prochaine fois, d-ttasen lɣaci, ncallah, kul seggas ara s-xedmen ayen, ad sen-rren tajmilt i yigad yemmuten da. Nekkni nerẓa-d asalu, en quelque sorte, yessefsa yid-neɣ. Ncallah. Akka d-fekkreɣ belli laxer, At Mlik, Silul, At Ziki, At Yeǧǧer. Mmuten akk dagi, ilaq ad ẓren belli lejdud-nsen mmuten dagi, en 1857. Ad ten-irḥem Rebbi. Ad ten-irḥem Rebbi. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ruḥ, ruḥ. Lḥu, lḥu. Voilà les dernières images, imi d-neqqel i Tzibert. Voilà, c'était un plaisir. Nedda d Si Bujemɛa, voilà, ncallah qabel, ma yeḥya Rebbi, ad d-nuɣal ar dakini, ad nḥewwes une autre fois, u ad d-nesmekti mliḥ amkan-akini. Akka, a Ḥemza. Ncallah. Voilà, tanemmirt. Aql-aɣ i ukessar complètement. Ah, bien sûr, ncallah ad tt-nfak s tiẓeṭ akka d-tenniḍ. Voilà. C'est une surprise ur xedmeɣ. Tanemmirt, c'est avec plaisir. Chaque fois i d-ttuɣaleɣ ɣer reportage akkenni, ad tawim, ad twalim Kabylie News Télévision, tzemrem, avec une meilleure qualité d'image. Ḥemmleɣ dima ad d-awiɣ akkagi, ad t-id-smektiɣ, surtout imi ara d-yaweḍ unebdu, nuli ar dihina, ad d-nesmekti imeɣrasen imezwura i yeɣlin d ineggura i yeɣlin dinna, deg winat, di Tzibert, asmi i d-tekcem Fransa, voilà, seblen lerwaḥ-nsen bac ad dafɛen ɣef tmurt, ɣef nnif n tmurt, ad ten-irḥem Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Donc, voilà, d waki kan, ad nfak s wayakini, s ttṣawra-kini, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.